Sana site haiti, sana site haiti. Hapo. Itu kubali. Kabatamela mo tawai. Nimala.
ke malibongwe. Bongi kamala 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 malibongwe. Kamala ke malibongwe. Ai kamala ke malibongwe. Bongi kamala ke uye yetwa. Yetwa lokubo kwangu ye yetwa. Yetwa lokubo kwangu ye yetwa. Yetwa wona mandangu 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 ye yetwa. Arle bohem batswadi ba ga re fitlhile mo tulong ya rena ya bofelo mo nakong e re tlo tsa sebaka se re se re moruti a tsweletse tiro pele re moruti sebaka sa go lena le go ga modimo re kgonne go fita mo tulong ya rena ya bofelo a re kgonne ra pele le gomme kreste ke tsogo ebile re gomme kreste o tsogile bapui a ba yena ga ka ngwaga ya ba ba ithobaletseng jale ka ge lehu le ile ka motho le tsogo ya bafu e tlile ka motho jale ka e botlhe ba ekwa ka Adama le Theofa presa motšhini le go tsoga ga bafu go bjala mmele o bolago o tlo tsoga wo o sa bolego o bjala o nyatsega o tlo tsoga o tlagile o bjala o fokola o tlo tsoga e le o matla o bjala e le mmele wa nama o tlo tsoga e le mmele wa moya bjalo ka ge nama bjalo ka ge o na le mmele wa nama le mmele wa moya amen se fela ina imuyemedi moya owalela moya owalela moya owalela kina imuyemedi moya owalela moya owalela moya owalela Jesu uipendulo Yesu yelo nagende Yesu yelo nagende Yesu yelo nagende Yesu yelo nagende Jesu uipendulo Yesu yelo nagende Yesu yelo
tswela pele beke e re motho wa pele o tswa mmung motho wa bobedi o tswa legodimong ke ona puo ga lefase ba tshwana le yena yola wa go tswa mmung le ba legodimo ba tshwana le yena yola o tswa legodimong ka kopela family tshelo go le nka tshela a family ha ile ra tshela re ka tsamela go tshela go ka se fela batswadi ba fela fela ntse re tsa family ntse ba tshela
La bolela di haraputeng tsaka tsara haraputeng I mean it. Kita ho ba moshate ha ba yo fa itoko pa wale lapa ate a lebohe morao ha mo le bere tsia tiro re fa re buruti a tsalla le boela mahae wale lapa a tatame ke leboga setšhaba sa modimo dumela o ba ha bitla le ha SITHOLE re ba leboga ka SITHOLE simula e tiro e thoma e fitha ona bjanong ke leboga le baruti baakhelwane setšhaba ka kakaretso le ba bobo ka mokgwa re thusitseng go swara motho wa rona ra leboga bagaetsho sorry ba re ba SITHOLE ba le ka feta go ga go le takara sa botsinyana ra leboga re SITHOLE re moruti pele o tsena bagaetsho ra leboga tirisano mmogo segologolo borre tiro ne le masisi re bone mme dirang fela jalo e ka nna SITHOLE fela ra leboga re moruti ke sebaka sa gago ka tsona re leboga modimo re file maatla le botlhale ke se botlhale ba rena muola lo lo montši ane ga o epa telpi lena beng ba lapa le tleletse bone gore e se ka epa re be felelele go fitlha ko tlase le nnete ka re la bone gore muola kwa mabika morago
kgopela bo botse ba le berekile mo re le leboga thata-thata ke 50 ela ya government la bone re ke enyane bontate ba ba le ka mo ke 30 ka mo a re re pala rena re 30 then ho re khupetsa mola ke boima ke bo ba e oketsa ba re 60-70 bone re leboga modimo ba SITHOLE le ba ruti khutlo tse nne tsa lefase le ba tswang kgole ka dikoloi godimo leteng le pele re tswang le matlo senata sa legodimo le lefase re leboga wena Jehova kganyo mmogo le ditšhaba wena re fileng matla le botlhale tseleng tso tsotlhe re boela magae re lebise go wena dikoloi tsa rona re sireletse ba tswang le kgole ka leina la Tate le la Moya le Mofetodi sa pele. Amen. E reile pele se ka la jang.